Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti danang ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam. Anagpailingad iti nagan nga Andrea, nga iti agdama, kat adda ijay Macau. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti tribu Ilocano dita Taiwan. Advance happy birthday kani Tatay Boyet Bitamog intong December 1 di Tamasin, Alcala, Cagayan. Dagiti anak ko da Raven, Rain, Nanay Mila, Hazen, Auntie May, Uncle Titong Bitamog, kan dagiti kakasinsin ko from Jefferma, Torado. Shout out ka ni Mark Coroton dita Katayawan, Lalo, Cagayan. Ni Kitkit Bulwag dita Alcala, Pangasinan. Belated happy birthday ka ni Lloyda Ortiz dita Taiwan. Shout out ka ni Sheila 50 Sab dita Riyadh, Saudi Arabia. Kablaaw kadagiti parents ko ada George ken Justina Bonifacio ije Hawaii from Joneth Bonifacio. Dagiti OFW ije Taiwan kan dagiti kapamilyak ije Allakapan, Cagayan from B. Espirito iti Taiwan. Belated happy birthday kani Carla Jane Eufemiano iti November 11 from Mama Miriam Eufemiano. Kan shout out kadagiti padak at taga-awol group kas kada miles away, Susan, Joy Olivo, Cleng Quaresma, Helen Requiso, Marlon Ogalino, Auntie Elma Julian, Adriano Balanay,
Kantoy madaydayaw, a kapitan mi iti awol ni Freddy Onciano from Jazz Molina. Belated happy birthday ka ni Razel Orpia Paas idi November 13. Shout out pay kadagiti taga Isabela, especially ti syempre Viva Group ijay Malig National High School from Shi Salayog. Ni Papa Victoriano kan Mama Lydia Sabado, kakabsat kan Sabado family di Tatabueng, Aritao, Nueva Vizcaya from Villa Veli, Sabado, Ilocana. Kastamot ang makablaawan ti Kawilan family kan happy birthday into November 21 kan ni Tatang Tano, kastamot the Raver, Reynold, dita Lanna Solano Cagayan from Alet. Makablaawan pa iti Timbreza family, dita Madela Quirino from Ariel Timbreza. Dagiti anak ko dita Ballesteros Cagayan from Jenny iti Saudi Arabia. Shout out kani Nieves Bautista. Shout out iti Galema family dita Sobadi Sur. Dumenden family ti Turod Burgos from Isagani Datu ti Saudi Arabia. Makablaawan pa'y amin akakabsat ko dita South Korea ni Christopher Bravo, kastamot ni Lagrimas Bravo dita Singapore, Lori Bravo dita Bulacan, kan happy birthday kani Mamang Loling Bravo from Ate Rocks iti Singapore. Happy birthday kani Grace Ancheta into November 24 from Ronnie Kanaway. Kastamot a shout out kada Landa, Rose, Manang Meli, Manang Marites, Manang Otia, dita sa Monte, Quezon, Isabela, from Shands, Padilla. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Andrea. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Andrea, kat iti agdama, adaak dito'y Macau. Nagtaudak iti marigrigat a pamilya, Manang. Kat napadasak pa'y tinagaramid iti kalukwan idi agtutubuak, tapno saan naklaeng nga aglangan amangan. Amin dagito'y apadas ko, Manang, iso ti kayat ko nga isalaysay kada kayo, iso nagsurat akmat dito'y programa yo. Malagip ko ngamin idi ubingak pa'y, dayto'y adrama ti kadenggan da apong ko, tadim makelak ngamin iti denada. Sapay la ko mga rudmanang, tamapili mo't daytoy padas ko, ama idrama. Kasano sumurot ka ako namkat nakapalda ka met? Mabisto tayo na sumurot ka. Nagbalo na kiti pantalon ko niya. Apay, mulang-lungak aya? Uy, talaga mat ah. Ready ka talaga. Wala. Alangan mo't nagbati ak titi pagadalan. Alangan mo't ada kayo lang tag-skip ama pa nagbuyay ti sine. Sige, sigatin makamo, Andrea. Anay, apoy ang pinabuksitan lang ngay. Ulitam man nga ibalikas tinagan ko, Leo. Ha? Ulitam nga ibalikas tinagan ko, kunak. Andro, tinagan mo. Kasta Anay ko. Amom lang arudo na dyak kati mauawagan iti pudno anagan ko nagkakadwa tayo. Ngam ibalikas mo pa ilaan. Basta Andro tinagan ko. No da tayo ti agkukuyog. Ngam no da tayo di classroom. Andrea. Nawatam. Ingay takala nga si Mangpat Andrea. Nagtanda na kami ka ni Lolam. Pasensya ka, Lolo. Simurutak ngamin kadagiti classmates ko. Tanagaramid kami iti project. Kanayon nga ibagami ka ni Lolam asaan arumbang amasipngutan ka nga agawin. Taado itan tinalukaw. Ngam natangken ti ulaw. Di kayag danag, Lo. Kabaola ka sa lakniban ti bagik. Ay naapok aya. Saan nagaputalakin ka, kanamom ti dumanaw, kat kabaila mo na sa lakniban ti bagay. Anya tigaway mo iti lalaki ngay. Nilulumot. Agtalog kayo ka di kanyak.
Siyak ti makaam mo. Ay, Sige, lolo. Tay nakpagsukat. mala, darasam tamang rabi ikan taon. Muna kami anangan kan ni Lolam. Ingkan apaw. Naimbag ka pa'y tasanda ka nga tanda apong mo. Numasipngatan ka nga agawid, Andro. Siyempre labdak nga rod. Iso nga rod amas pinilik ti agnaod iti sidong da. Ngamiti ayan dagiti dadakkel ko. Tamo ka maaramid ko ti amin na kayat ko. Andro? Abay, naungtan ka di nag-escape tayo? Sa anak laan na ungtan Naawa na anak pa iti allowance iti unos ti duangal daw. Anya? Naitatag pa iso, Andro. Naamuan tumot namin ni tatang ko naglanganak. Iso day chay. Duangal daw nga awan ti allowance ko. Kas iti na ikarikon ka. Oray noan niya kurso ti kayat mo iti panagkulehiyom. At alam ta ikarigatan da ka pagkadalain. Kayat ko ti makaturpo sa Dagos, lo. Iso nga vocational aklangan. Sigurado ka. Uwan, lolo. Ada 2 years HRM a kurso. Dahil langan ti adalak. Ay, katadakan ka, apok. Suna lang tamay mayat kumaano dahil tayo upat atawon a kurso ti itorpus mo. At damot 4 years nga HRM saan aya? Matuo ka na karot nga agadal iti mabayag, lolo. Iso a huston di 2 years HRM. Adakon ka, apok. No iso ti kunam, di iso nga raw. Di kamot kayat apilitan nga agalay ti upat atawon na kurso no di mo kayat. Tamangan no masayang lang ti pagadal mo. Naimbag ko mano saan tayo apagrigrigatan ti kwarta apagadal mo. Uwan, lolo. Basta, 2 years HRM lang ti adalag. Amin akayat ko, iso ti matulok manang Emmy. Dayta ti kang runaan a makagapo, no apay akinay kayat ko tinagnaed iti sidong daapong ko, ngem iti ayan dagiti dadakkel ko. Ballugak iti high school ak manang. Ket gapo ta tomboyak, pasig alalaki ti barkadak. No pay kasta, saan ko met anabaybayan ti panagadal ko. 2 years HRM nga rudmanang ti inalak a kurso, apaman a nakaturpusak iti high school. Ngem idinaamuan ni tatang ko dayta, napan iti balay daapong ko, ket kinasarita na. Amoklatan, Andrea. Di man lakay kayat mong tinatulo. San mo tatatang? Kayat mo't dalolo kan lola ti panagadal ko iti HRM? Apay nga rod adwa atawon laeng. At damot upat atawon nga HRM Tatang, Nasaysayat siguro nagsubli ka lang ni Jibalay, Andrea.
Naimbag ijay, tasaan na matulog ta amin na kayat mo. Dituya kayang dalulungag na tatang. Kaasi damat ka ni Lola. Awan ka duwada ditoy. Sumardeng ka man, Andrea. Amukmat kat. Ibagbagam lang dayta. Ngam kinapudno na, dandanisaan kamot lang nga matatao dito'y balay dananang kantatang. San mo't tatang? Adaak ditoy nawan klasik. Uray damagan niyo dalulo kun Lola. Baybay am latang aminan nga agnaad dito'y balay mi ni Andrea, anak ko. Nanang, Awan mo tinakis nga ar-aramidan na saan aya? uwan nanang. Ngam imposible di na kay ik-ik ka ni ti parikot. Ang mga no napalalo pa ikit din di pa nagparparikot yung kankwana. Ngam di yula kayat nga ibaga kanyak. Tasaan nyo akayat ang maong tantapuyo. Nasingpot ni Andrea, anak ko. Saan kami ngagparparikot kan kuana? Sana ka mamati ti day tananang. Iso akasayaatan no iyawid ko lang ni Andrea. Sana kasumurot ka na kayo, tatang! Ha? Andrea! Andrea, agsubli ka dito! Andrea! Rabi, ngam awan pa'y ladya apokok. Di pa'y la nagsubli. Si kantomat ngamin, Laura. Tatang, no di mo ko maimpilit ti kayat mo. Saan ko mapimanaw di apokaw? Saan tayo ko mga agdandanang ita? Pilow, Lauro, anya kayo kaday. Saan nyo kuman adagdagan pa'y dagiti napasamak? Pasensya kayo, nanang. Tatang, pasensya kayo lakuman. Ngam sa anak kay may dito amang riribok. Kaya't ko lang nga aramidan tirumbang para ita anak ko. Aramidan mi matirumbang para ka ni Andrea. Anyat pa nagkunam, sorsoro mi iti balikaw japo ko may. Mabalin ka day, agsardang kayon nga agama. Hustunan ko naklangarudan. Imbis ko mga agtunos kayo, kat sa pulan niyaw no sa dino tinapanan ni Andrea. Ngamkasta kayo, pay. Ay, pasensya kan bakay. Pasensya kayo, nanang. O sige, aguli mo kaklatan. Agtalinaudak dito sirok ti balay. No sana pumanaw ni tatang. Sa anak mo tarumor ditoy. Talaga jak kayat di sumurot kan ko na. Jak kayat agtalinao diti danada kan ni nanang. Da sigurado adjakon maaramid ti kayat ko. No daki ti danada. Kan may isa. Adamot iti sidong dadagiti adding ko. Apay-pay lang kami nakayat dak nga alaon. Nagpintas lang nga rodon ti biyag ko iti sidong dalulo kun Lola. Basta, sana karumrumor dito sirok ti balay. Total, naimang mo't ditoy. Uray ditoy akon nga umyan iti arabi eh. Sana karumor ditoy. Aging gangadda ni tatang. Kasta ti kinatangken ti ulok, idi agtutubo ak manang Emi. No anya ti kayat ko. No anya ti jak magustuan akayat da para kanyak, aramidak ti amin, tapno siyak ti matulok.
Kas iti day di arabii. Inananusak tinagtalinaed iti sirok ti balay da apong ko, kat sa anak arimwar, aging gaasaan apimanaw ni tatang ko. Amok analaus idin ti danag da kanyak. Ngem talaga nga impatangken ko tinaglemeng. Aging ga itinadanon ti tawen ko a 20. Naiturpos ko mat idin ti 2 tawen a kursok, ngem jakmet nagtrab-trabaho. Ay na, naimbag kasi mangpat ka, Andrea. Apay lolo, Ni apong mo bakit? Nakaro ti pigirgir na. Nagato pa iti kurigur na. anya? Kaya't ko nga ipan iti ospital ngam jakmet kabalan. Iso nga inuroray ka. Kasarong-arodan lolo, rabiin. Dahil tangarot kahit apay kami nga itala nga si mangpat kaya apaw. Lolo, adda ngamin na pananming agbabarkada. Pasensya kayo na. Dalayaw, di barkadam. At tricycle na saan aya? Lolo, adda. Mapan kay tamot lang di balay na. Ang pakpakaasikan tayo tulod na tayo di ospital. Ibagam ang masakit ni Lola. Sige lolo, mapanak nga ro di jayan dalayo. Itamot lang lolo. Sino man nga may nandagiti kakadama nagbalugay, Andrea? Anya di ko nam layo. Andro, kunak ko ma. Andro. Pasensya kan. Amo mo tadya kon sumursurot unay kada kayo. Tay pampamaysak ti panagadal ko. Iso analipata kun ti kayat mo nga awag migan ka. No da tayo lang tagsasango. Di na ko man kagura, Andro. Nailawan ko lang mo. Saan na maulit? Rumbang lang nga sa anon. Tatabyogan ka na uwagan nakmanan itipod na nagan ko. Andro. Anya atan tinapasama ko ni Lola. Madanagan ak namin ko ni Lola. Sapay la ko matagimbag matla dagos. Diyak kaya't nga dada ko sa mapasama ko ni Lola. No, jakpay na pan ijibalay pag nanaridan nyo. Jakpay na amuan iti kaaruba yung adagayam dito ospital ni Nana. Apay, di mo man laim baka mo kada kami mat, Andrea. Pasensya kayong tatang. Kas ka ni Lolo. Matartaranta akmat ngamin. Oh. Kan may sa, padpadasak namin tagdiremedyo iti dakkel agatad tatang. Tasigon ko ni Lolo. Masapul ti dakkel agatad. Anya? Dayjay gayam ni tatang. Jay doktor ni Lola ti kasarsarita na, tatang. Ay, nasa... Tatang, kalaat mo itong nagsangsangit ni Lolo. Unang paiso. Mabitlan. Asit gak ida. Amok na niya ti mapaspasama. Lolo, pakamananag. Diyak man lang nakarami diti pamuspusan. Para ka ni Lola. Andrea, apaw. No nagtrabaho ako kalpasan di pa nang padalyo kanyak. Oray kas ano. Anda ko maurnong ko. Kadada ko may naramat tayo iti pa naka-hospital ni Lola. Amangan no nasilpan tayo pa iti biyag na. Andrea, apaw. Saan tayo na may sublitin alpasen napasamak? Tilaan kinawagan kay ta.
Tong palom ko dagiti bilid ni Lolam iti si bibiyag pay. Laitalaeng apok. Talaga napalalo tila dingit ko iti day di agundaway, Manang Emmy. Ngamin, itilaksid ti ado a sakripisyo kanyak da lolo ken lolak, awan man la tinaaramidak iti day di akanito. Ijay akasla nakariingak iti kinapudno, anarigat ti papetiks-petiks a panagbiag akunada. Iso amanipod idi, ingkarik iti bagi nga agbaliwak. Nagtrabaho ak manang, ket idi nakaurnungak iti umdas a pagabrod ko, nagabrodak, ket aging gaita, addaak dito'y balasiw taaw. Saan man adakkel unay ti matmat gadak dito'y manang, siguraduak a makatultulungak kadagiti napanawak dita Pilipinas. Tadyak kayat a maulit pa'y tinapasamak iti day di ipatpatag ko unay alolak. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Andrea. Pagayam nga Andrea, umuna iti amin, makipaglading itakken ka pagayam ko. Saan ang nakalanad iti surat mo, noan niya talaga ti sakit day di lolam. Ngem iti nabasak, anakaro ti panagladingit mo iti napasamak iti day di lolam, talaga anariknak met tinariknam. Tano saan apudno anapatagkan ka day di lolam, amangan no saan ka anagbaliw, ket aging gaita, papetiks-petiks kalatta kuma, akas iti nakunam. Amok pagayam ko, napatag itaken ka ti kaadda ti trabahom. Ket pakaragsakak unay ti panangtultulong mo iti pamilyam, tadayta ti rumbeng. Subadan tayo ti amin anasaya at anagapuanan ti sabali a tao kada tayo. Nangruna ti bukod tayo a pamilya. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.